Aramas koaros, pwehn pwehn sasi kin kupwurpene, eren se pila sasi kaudok, oh sasi nohno, ire sasi, kompoakepah sasi, souleng Rosinda Yob Joel. Mwowe, ei kaping, kupwuren sasi Kauno Kos, wauneki sapwellime keidi lapalap kan koaros, nan palien tiahk, mwomwohdiso, de kak government, kasehng sasi soutik en rahno, de kak sasi ohlek, me ehupene soutik en rahno. Eri, sang ni kupwur kalahngan oh sapan en Koht, irail koaros kin pwungla reh pwehki Krais Sises me kin ketin kamaiauih irailda. Sasi ahla nah koul namba 169. Ansou kis sasi anahne ansou loulou. Kalahngan wia sasi koaros de lukehiong sasi wahnpoaron mwuri en kapw. Kalahngan program. Soutik mwahu, mwahusik, mwahusik program. Mwuri en doula de rally de wahu so pwehn program. Soangen wiliandi sasi wili de keieu, ia sasi kapkap, sasi kos. Soangen program sansal, sasi sansal. Roson. Mour me pwehn sasi sasi. Wauneki, koaros. Palisi, ia sasi pwehn soutik rahn, sasi, ngehi peki sasi nuhpene nan pek sewese. Kaping, lingan, wahu en komwi Maing Semes, Sahm manaman, Sahm mehkot, sapwellimaniki koasoandi ehu ansou. Sahm me diren kalahngan, kohdo, de sapwellimomwi kohdo. Kalahngan en komwi Maing Sahm, souski rahno, komw koaros, soangen mwomwohdiso kan, de pwilikihla peneinei, mehn kopwon pahn pwon nan soumwahu mwo. Wesen keieu, pwukdaweiong es kapingla. Kapingla kihong komwi mehlel, sapwellimomwi koasoandi. Duwehte kaweid soahng koaros mwahu me se kamehlele, pwoson, oh pein ihr me kolong me kis. Kapingkihong ihr mehlel, kaken sapwellimomwi kapai kan, me pein ihr en kapkapaiahki emenemen kis, sin pahn rosohroso, pele doh, ansou mwahu. Kapingkihong ihr sapwellimomwi mahsen en kapwakapwak sansal nan sapwellimomwi Pwuhk Sarawi, kadehdehiong kis koasoiso, komwi me mwahngih koasoandi, kapai mwahu kis, koasoandi, kapai sohte kis. I mehlel Maing Sahm, Sises Kauno, kis oh de, se pwurodo sang de wia kis kapingla. Kalahngan en ihr Maing Sahm, me ladung sohwar men, wia kis, sansal. De se kin emen pou se kin es kaping, es kaping. Mehlel kaping en ihr. Ong ien, korone, sapwellimomwi Ngehn Sarawi. Wahnpoaron Mwalehd, es kaweid, kahluwa, kis, mehlel, peneinei, rasi, ahneki, ei mwohn pahtou, malipilipen, rasi, kapokon. Se kamehlele, pwoson, nahn se nahn pahseu, se koapworopwor, oh komwi, oh koasoanehdi soahng koaros. Ih me wia kakehlaka kis. Nsensuwed se pahn pwoson, koapworopwor, koasoanehdi, koasoandi, ih koasoandi me mwahu ansou koaros. Soangen wiepe, me se pahn wia, me pahn kansenamwahu, kin sang, komwi koasoanehdi. Kalahngan en ihr Maing Sahm, se kamehlele soahng koaros me se ntingihpene, se kin doula, doula, sinsile, pwurehng sang kaudok, nan se sipida es kaudok, lao se kan sipida es kaudok. Pwurehng komwi, komwi en utuhda, komwi kis. Anahne sen koarokoaronge sapwellimomwi mahsen, en pwopous sang rehn es warohng mwahu, sokeda Lester Zacharias. Se peki komwi, mwakas, mengei, pwehki sohte kan pahn audaudki, sen pahn wiahki es kaweid, ire kamwiliel. Pwehki S. Lindome Edis, mie wasahn doh, ansou sapahlpeseng, S. Silekis, de kalelehwei kis, wasahn doh sang, sansal nan Scapu, suwed kan en sansal dahme pahn sang. Kalahngan ong Pwuhk. Ansou kis me se anahne ansoun Merika, se ehukipene ohl nempe 252. Kalahngan ansou kis me se anahne ansou kesempwal, ansoun mahsen, weliandi kisas koaros, luhk sasi warohng mwahu, sounpadahk Esther Sakris. Kalahngan program, kalahngan date. Sehse kumwail, kumwail sihmihl. Ngehi pahn mwuhr pasang sasi wasahn kaweid. Sehse ko, keieu men sasi en ehukipene wasahn kaweid. Sasi wasahn kaweid, sehse ko. Na kak en sansal nan kadehde kapw. Nan wahnpoaron Pohl kisinlikou ong irahsi me Rom. Irelaud 3, iretikitik 21, imwisekla 26. Rom, irelaud 3, iretikitik 21, imwisekla 26. Ma kumwail sihmihl, de sasi kin ehukipene ni malimal me mahsanih, Eri, met Koht ketin kasalehiong aramas akan duwen eh kin ketin kapwungala aramas reh. Oh e sohte mwahn pidada kosonned. Ahpw kosonnedo oh pil soukohp ko kadehdedahr duwe. Koht kin ketin kapwungala aramas akan mwohn silangih, sang ni arail kin pwoson Sises Krais. Koht kin ketin wia met ong irail koaros me kin pwoson Krais, pwe aramas koaros duwepenehte. Aramas koaros wiadahr dihp, oh irail koaros poahsoanehr sapwellimen Koht lingan me e kin ketikihong aramas. Eri, sang ni kupwurkalahngan oh sapan en Koht, irail koaros kin pwungla reh pwehki Krais Sises me kin ketin kangoange irail. Koht ketin kupwurehda Krais en ketin meirongla pein ih, pwe en kohla en wiahla meirong ehu me lapwada dipen aramas akan sang ni arail kin pwoson. Koht kin wiahda meirong wet pwe en ketin kasalehda duwen eh kin kapwungala aramas akan mwohn silangih. Keilahn aio, Koht kin ketin kanengamah oh pil kin ketin pohnsehse dipen aramas akan. Ahpw ansou wet, e kin ketin tehk oh pohnese dipen aramas akan, pwe en kasalehda me pein ih me kin ketin kapwungala aramas akan mwohn silangih. Ni ire wet, Koht ketin kasalehda duwen eh pwung oh duwen eh kin ketin kapwungala aramas koaros me kin pwoson Sises. Kauno en kapaiada wadawad en sapwellime mahsen. Sehse kumwail mahs wenik. Mwohn ei pasang sahs wasahn kaweid, emen keieu siangkin ei sakaradahn wahu kaping. Pahn kupwuren Semsahs Koht, wauneki lapalap en mwomwohdiso, appointment, de kasiahk me wahu anahne doke. I sehse wauneki kisahs ionek me ehupene ansou kis me. Kapinga Kauno sangin kupwure me sansalong emenemen kisahs ansou kis me. Oaralap me I dando, e sahsi wasahn kaweid me sahsi kapwaiada ehukipene, e pil Koht komourala me pwoson Sises. Irahsi semen, semen pwupwa, e konehng sahsian ke sehk padapadin wasahpw me sahsi ke ahsang. Pwe e ke kahrehda, ke e ke kahrehda, ke e esek pid, e sahsi medemedewe ke pilipil en nah sahsi mour, ke nah sahsi seiloak en mour. E sahsi pilipil men kadirkihda pwe ihs me ngehi, ia ei koahiek ahsang, ia ei kak kalelewei. A ma sahsi en rapahki pingilap, oh Google, de en kasalehda reh sahsi pwe de ke nah Micronesia kis me mine palikapi nah Pacific. Me nah mahwen keriaun sampah se pahn kalowehdi de wiahkihla ara supply post de base. Ma sahsi en seksek de kekis e ndahngkin pwe Island of the Colorblind. Sangin pwe taipwuno e kemehla aramas en kohdo kehkihsohnek, de luwehkihdi pein aramas 20, de welemen deri, me ahneki soumwahu, soumwahun sewekila color, kidin. Nah history mour en aramas. History ehu me keieu kesempwal ong sasi aramas, pwe sansal pwo dolen kalpwuhri. Kilelin limpoak me Semsasi Kohs kasalehiong sounpapw kan. Kasalehdo reh sasi uwen kupwur limpoak de kak kupwur sapan me e ahnekiong reh emenemen kisasi. Kisasi oaralap oh pil Koht pwaindahr me pwoson Sises. Sasi ehupene sousikou, pwe sasi en wia kaudok en kolokolong. E sasi nohno Rosinda, e sounpar 86. 82. Ipwidi 1940. Nan sasi Pwuhk Sarawi kasalehdo reh sasi pwe aramas men me Kauno kupwure, se kin mour were. Sasi soh anahne idekpene nah, pwapene nah pwunga sasi pwe dahme wia. Pwe sounpar 82. Rahn pwure sasi, ngehi lel sounpar 50 de ngehi wia loal lapalahn kamadipw. Pwe ngehi pahn sounpar 50. Kapingkihong Kauno pwe ngehi en konehdi sounpar 50. Kesempwal en sasi wasahn kaweid sousikou, kasalehdo reh sasi pwe Kohs en pwainda emenemen kisasi. Audiei kak, audiong kak, a sapwellimen Kauno kupwur kalahngan de kak sapan. Sapwellime kupwur kalahngan de kak sapan, e sewese lipilipilkin aramas. Nei sasi Pwuhk Sarawi kasalehdo reh sasi nan Rongamwahu en John, iretikitik 6, irelaud 6, kupwurma, irelaud 6, iretikitik 44. E kasalehdo reh sasi pwe Kauno me pilda kisasi. E soh sasi kak en pilda. Ih me e pid kisasi pwe sasi en kak ahneki mour. A ma soh e pid kisasi, sasi uhdahn diar komour. Sapwellime pilahn en komour, I kamehlele pwe kisasi ohl me dehdehki, sansal pwo dolen kalpwuhri. Rongamwahu en John, irelaud 3, iretikitik 16, pein kasalehiong kisasi. Iei uwen Koht eh loalloale sampah, me ketikihdohki sapwellime Iehros, mehmen me kin pwosonla ih en dehr salongala, a ahneki mour soh. Ma ngehi pahn ih uwen sok oaralap, ngehi kan paskihong sasi wasahn kaweid sousikou, sangin pwe sapwellimen Kauno mahsen, pein ih me sapwellimanki manaman, koasoanehdi sapwellime mahsen, e kesehlapehla nan ahi kupwur. Sousik mwahu, mwahs. Kalahngan warohng sang mahsen. Kisasi en kak en sakaudaudkihda de wiahki kisasi me kaweid, lahsehla kan mour. Ansou kis me sasi kaudok en lel imwi, Sahsen ehukipene, koul namba 11, pahn kasikihong sahs kapwal en Sises. Samat komw kapaiada kiht mwohlat pwurohng dewen. Komwi en kolokol kiht sinsile sang me suwed. Komw kapaiada padahk, kapakap oh at kokoul, mahmwi kupwuret kan iang kiht sen pitupene. Amen. Samat me ketiket nanleng. Kalahngan pwurehng koaros, ansou kis me, ansou en sawas, sahsen ehukipene koul namba 166.